Hello friend, teslam sugo ani tini ni reaction video o. Nono tini nugwi ano wansugwi tongkha na tini tam khe phaijak. Hinkhe puila bono sana muchungo nongno ang tini Baby Jamatia ni family ni vlog kaisa video nugwi nai. Bini video no ang kaisa entertain de funny ni ko bisingtwi bini video no phunukna phaijak norok o video no. Ang o bai bai contact khaina naikha, tei o bai bai contact khaimani bo ani video, ang bini video nugwi no contact khaikha bini video ni bisingtwi. Ang bono comment khaikha, bo ta se joto kono comment ni reply riya ko, hwnkhe tophuno ang tabuk phaijak ta hwnkha hinkhe bini video no kaisa entertain tei funny ni bisingtwi nongno phunukna nainai hwnkha hinkhe norok bahai wngjak nai naidi. Hinkhe norok o baini video o wngkha tulung tulung Rocky Murasing ni nugwi manano, hwnkhe bo bai khe mwsa oborok no nugwi manano. Hwnkhe kha khaio norok tini video ani chajagano hinwi. Hwnkhe ang khe bisi lerya karwi nongno tini ani video phunugano baini. Hwnkhe nai tongdi, bini mwsama rok tei bahai wngjak norok nainai sadi. Hwnkhe ang khe norok wansukna aswk sunglass rok biyang phaikha. Hwnkhe o baini video khainani bagwi ang norok nugwi mankha na baini, tamni sanai bini video bwswk look naithok khe tojak. Hwnkhe ang bo boni bisingo kaisa sunglass free nakha. Tamo hwnkha hinkhe baini video swnamnani bagwi. Hinkhe norok kha khaio naithokjagan ani video no. Hinkhe nai tongdi bisi kok saiwi nailiya nwng. Hinkhe ani favorite actor Rocky Murasing dono nugwi ni mankha na hwnkha hinkhe tabuk hwnkha hinkhe sini baini nailisinai ta hinkhe nai tongdi eko phai tongo baini. Tulung tulung kuku phayani, kulung kulung kuku phayani, tulung tulung kuku phayani, kuku phayani, tulung tulung kuku phayani, tulung kulung kuku phayani, teng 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 teng. Aswk full excited bini video no ang mane khe tei ang bini big fan hinwi mano. Emni khe to ang agio tongmani, Rocky Murasing ni big fan, Tulung Tulung aswk ani favorite gan hinkhe tini baini mwsama nugwi nai ang aswk tongwi maliya bini kaisa video swnamna muchunga hwnkha hinkhe nai tongdi norok. Hinkhe norok naini chajagano hinwi kha khaio, hwnkha hinkhe nailiya borokni mwsamani tei baini mwsamani rok norok nugwi manano. Hinkhe bai tam tam mwsakha, bo nokno ang side o phunugwi rino, hinkhe nai tongdi. Side, side, shawarma. Side, side, shawarma. Side, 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 shawarma. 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 Kwnwi video to nugwi nale nale ho. Yabo. Naine de no hwnkha khe baini ola te tale nale o. Hinkhe nai tongdi, phai tongo baini. Ola, a tale tale lo. Ola, tale tale lo. Ola, tale tale lo. Puila mani sanai hwnkha hwnkha o video kebno joli rinai tei o bwrwi o video kebno bwkha kosto khainani bagwi khaimani ya. O video sudu entertain tei fun and bisingo khaijakmani se. Hinkhe o video nainai kebo hamya ta wansukdi o bwrwi o baino bengaio ba bono insult khaimani kwlaio hinwi o video sudu entertain tei fun ni bagwi kaisa mwnwi kothokni bagwi khaijakma se. Hwnkha hinkhe o video ni bisingtwi norok bahai wngjakha comment khai sadi tei norok ani o channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe please, please, please subscribe khaina di ani channel o omo haikhe video kwtal nainani bagwi. Hwnkhe tini ni jate video omswk nai jotono no bye bye.